CMTV. Lo ume apho uthethayo Sonwabo Lusithi. Ndingu-cousin brother kaSparks. So ubhuti bendihlala naye apha endlini, sikhulela kuye. Nathi sothukile as a family kukushiya kwakhe ngequbuliso. So ndilapha ke ukuthi nam ndizokwazi ukuthi ndi-update uBCM TV okanye uMzantsi Afrika ukuthi ngoku kumaxa sindawoni, sibheka kweliphi icala, ukwenzela into yoba bonke abantu bayazi into yoba i-champion namhlanje ayikho and besicinga uthini nini as a family. So ndilapha ke ndisisithethi sefamily yakwaPamana. Igama laluthethayo nguNeo Sibuka, i-former boxer yalapha kwa-14, uhomeboy no-stablemate kawe-ex-champion uSimphiwe Pamana. Besikunye emanqindini, sikunye ekukhuleni. Ndive into yoba uthe wahlelwa lifu elimnyama, wabe uyasutywa kukufa, wasishiya. Ndize ndizovela apha kowabo. Leve ngapha lipheleleyo. Ubhuti ugqityelwe ubonwa ngecawa, that is nge-9. Ebelapha kwa-14 apha eMdantsane, onwabile neetshomi zakhe njengesiqhelo. Yena ebesezihlalela eCambridge ngokokuhlala kwakhe. So uhleli ke kula weekend ye-9, 8 and 9. So ngecawa wadecide ke ngoku into yoba makagoduke abuyele eCambridge kuba ebezawuvukela kule job yakhe ebesesithethe ngayo yakwamasipala ebenayo ngoMvulo. Kodwa ke endleleni yakhe akafikanga eCambridge. Because ube nelishwa lento yoba athi xa enqumla u-N2 i-freeway malunga neHemingways, between iHemingways and Cambridge, wabethwa imoto. Wabethwa imoto, walimalela apho, waswelekela apho ngoko nangoko. Kodwa kudriver lo wemoto ngumuntu noko endibonayo into yoba noko naye ebenomothuko, kodwa ke eyona nto ayenzileyo kufowunela amapolisa neambulance. Walinda ke yonke la process, wadibana nawo namapolisa. Ngumuntu owaziwayo nasemapoliseni, uyaziwa because khange abaleke, into echazayo into yoba qha ibe lilishwa, because naye bothukile yonke lento, and lento uyayichaza naye ukuthi yenzeke ngophazama kweliso, into eyenzeke ngokukhawuleza. Uzamile ke indlela zomphepha apha endleleni, njengoba besenditshilo ke, ngumuntu omke apha kwa-14 ebonwabile, etyene into zakhe, kodwa kube nololishwa ke into yoba anqumle engakhange ayibone imoto leyo. So yambetha ke imoto leyo, labeka itshoba ke lalombethe ke ngoko nangoko. Uqapheleke yena ke kwangecawa njalo, kodwa ke wathatha into yoba hayi, kube besaziwe ubulapha kwa-14 eMdantsane. Usisi lo lahlala naye wazama indlela zokuba makamkhangele nangefowuni ukuthi uphi kaloku umsebenzi tontoni. So kwacaba ye akabonakali, and nalapha kwa-14 kule ndawo ebegqibele kuyo ubonwa, kuthiwe belapha, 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 abantu bebembonile, bebehleli naye, yonke into kumandi. Ukuthi bohlukene njani naye, abakhange abantu babe kanti bayamqaphela into yoba bohlukene njani naye. Kodwa ke ekugqibeleni ke uendaphe ke yobethwa yiloo moto, wathathwa ke nangamapolisa naziiforensic, wogcinwa ke eWest Bank kuba ebengaziwa, because kwalapha kuye bekungekho nto ethi ngubani kabani njengomntu owaziwayo. So nathi ke samkhangela siyifamily ke, sithathe loo nxaxheba into yoba heyi, lo mfo uphi. Kodwa ke ekugqibeleni siyifamily siye sawulandela umkhondo esiwufumanayo ngolesine, safumaniseka into yoba umkhondo esiwufumanayo ukhona umntu onjengaye, okanye ke ofana nalo simchazayo into yoba siyamkhangela, oseWest Bank emoshwali. Ngolesihlanu kusasa ke savuka ke siyifamily, sokroba apho nomkhulwa wakhe lushekileyo ngoku, because ibisengabo bobabini abantu abashekileyo ngoku, umkhulwa wakhe uVuyani Pamana. So sahamba ke, ndihamba naye mna, sofika apho, sambona, safumaniseka into yoba nguye lona. So ndizama ukuthi ke bethuna kwenzeke loo nto, yingozi yemoto eyenzekileyo malunga neHemingways neVincent and Cambridge. Itshoba lilele umbethe kuloo ndawo. So ke siye samfumana ke sekuampuru buphela iveki, njengoba ke ebesenditshilo ngaphambili. So uye wanelo lishwa, otherwise khangagule, akho sifo ebekhale ngaso, yingozi yemoto. Inkosi. Simphiwe Pamana, ndimazi sisengamatyendyana abafana. Uqalile ke ebekwesinye istable ekuthiwa yiLukhanyo Boxing Club, late 80s. Mna ndise Wonder Boys Boxing Club before ndiye Luvo mna. So besizi-rivals ezaa club, ewe sivana. Ulwile ke amadabi apho, I think ulwile noZandisile Mabinda ekuthiwa ngoomaplazini, bafikile professional. Ulwile noLeo Jacob, oo-stablemate bam, ndibala kwezasestablini. Ulwile nazo nezinye, kodwa ufikile professional. Ngelishwa uthe engena professional wabethwa ngu-first fight yakhe Orient, wabethwa, I think that was 1990, ebethwa nguMaringi Boy. Wahamba uSparks after la fight, caba wazixelela uba soze aphinde abethwe. Wahamba wade wafikela kwinqanaba, I think it was, andisakhumbuli kakuhle uba yayifight yakhe esingaphi, wabetha uBhujaji Sibali apho, wathi wacapturisha i-South African Junior Bantam title, ebetha uBhujaji Sibali. Ubetha kwakubhujaji Sibali, uye wahamba ulwile na-international. Ndikhumbula ezawulwa for i-WBO title, but unfortunately yajikwa ke loo fight, zange akwazi uba sayilwa leyo. Wahamba apho, bantu banomnothisa kakhulu ke ngoku apha e-areeni, kule area ya-after robots ibizwa njalo kuba sikwa-14. Ulwile noPatrick Kuka, idabi elikhulu elaqhekeza i-area phakathi, because u-14 no-16 yi-same area, kodwa ke abanye abalandeli babengapha, abanye bengapha, kodwa we still together, sizezi-friends nangoku. Sothuswa kusutywa kwakhe kukufa, yes. Emveni kokuba efumene le bhanti, njengoba ebesesitsho apha ubhuti umntakaNeo, kuye waqhubekeka eboxa, ezinto ke besekhankanyile, uwelile koma England, koma Kenya, edabalaza ke ngoku into yoba at least noko oba champion bungaduki, because ebesefana ngoku nomnye obeke umdantsane emephini. So nathi besi zange kube mnandi umka kwale title xa iphinde izothathwa ngujaji, but ke sabe siyazi into yoba at the end of the day, yabo, sisport esakuso. So into yesport, it's a win and lose, uyaqonda, njengoba naye wayeyithathile kuye. So ke siye sahlala naye emveni koko, wabhoxa, but wabona into yoba no, ngoku neminyaka ihambile and ngoku akusafani nakuqala ngoku. Wadecide into yoba no, makazixhome ii-gloves, ngelithi hayi man, noko at least ngoku kwanele ngoku, noko kudala noko sendihlela apha emanqindini, at least ezi zinto ndinazo, at least noko zingandiqhuba ukuthi mandiqhubekeke nobomi. So wazohlala apha endlini, wamane assista ke ngoku nalapha kwezi gym zikhoyo, like i-youth ethile apha e-areeni, njengoba bezikhona ii-youth kaloku ebezilandela zibona izinto phaa kubo. So bebekhona oo-Sparks bangomso, nathi besifunda kubo inqindi ntonto. So ebe-assista ke ngokwezo lantuka ke ngoku ebemane ke enomdla wo-assista kuzo apha kwi-youth development. So apha ekhayeni, eyi, silahlekelwe bethuna, because lo muntu ebezizinto zonke ngendlela into yoba ibe ngumuntu ebenamacebo, ena-ideas. Kangoba ndikhumbula kakuhle into yoba i-idea yakhe before ibe kanti ngoku namhlanje sithetha ngaye engasekho, ebekhe wangunothaveni ngobona imeko, because kaloku ebesengumuntu oqhela ubeka isonka phezu kwetafile. So ngoku besekunzima ngoku ezinye izinto ucela nalapha kumalungu efemeli. Ibingumuntu onjalo, so ibingumuntu ebeqhela uzenzela izinto, so kwanyanzeleka into yoba at least ke makazame. So ungenile ke kulaa business, but nayo khange ithathe iminyaka emininzi. Uba ndiphazama, inoba iminyaka 3 ubheka phaa 5, inoba ibe minintsi kakhulu. Emveni koko wanentlahla ke ngoku into yoba adibane ke ngoku nomasipala, but even kwakamasipala esutywa nje kukufa nje, ebeyijopha, ebengekafumani into esisigxina, kodwa ke benethemba into yoba noko esi singxongxo sakhe mhlawumbi singa-end up simbangela into yoba ngomso abe ngumntu naye phakathi kwabanye abantu. Otherwise usishiya ngoku engxongxile phaa kwamasipala. Sentsho ndizama ukuthi ekugqibeleni akho nto ebenayo ebambekayo ukuthi hayi ebehleli phaya, uyaqonda, emveni kweboxing. Otherwise yeyona nto yakhe yena ibiyi-boxing and ilife yakhe uyichithe kwi-boxing, uyaqonda. So iinto zomsebenzi udibana nazo ngeli xesha ke ngosexhoma ii-gloves, ngobona into yoba hayi akusekho themba ngoku into yoba angaphinda boxe. Enkosi. Kuye kube nzima after i-boxing because thina asibhokseli thina. Ewe, uqale ubhoxe as uyithanda le nto okanye i-community yakho, wonke umntu apha e-eriyeni uya kwi-boxing uphele uyithanda, but ethandeni lwakho after boxing uye uphele usokola ulityalwe. Ndizawuthanda ucela mani abantu abanoba negalelo apha kwi-BCM ngokubanzi, kwi-Eastern Cape ngokubanzi, bakwazi ukuthi ii-boxers, thina zi-boxers, xa siye sasafarisha after boxing, bakwazi uvela basinike permanent jobs, kuba iba lithamsanqa uthi uyiboxer uphinde ukwazi ube ukwazile ufunda uyothi gaba phaa uthwala izidanga. Thina siye sisokole kakhulu after boxing. Kawuba mna ndingumntu othanda uzivelela ii-boxers zonke, ii-boxers esasibhoxa kunye, ndikhe nditshekishe imeko yayo into yoba usaphila na. Nam ndingasuba ndinento, kodwa ke ndiyayithanda loo nto yoba ndikwazi uvela. Ndicela kwi-BCM nakubantu nakoosomashishini nakoobani na, uba ubona iboxer phaa uyithathe, noba unaloo business, unethenda, unantoni na, ukwazi uyifaka, because thina silweli thina kwi-boxing, sidlalela uMzantsi Afrika. Iflag esiyiphathayo asiyiphathi ithi yeyefemeli yam, iflag yoMzantsi Afrika ngokubanzi. Kubuhlungu kanjani bra wam, because umzekelo mma ndithexele ngam mma, yeyi andiyazi nelishwa selikwicala lomsebenzi, nelishwa mhlawumbi nelishwa andiyazi, uyabo, because mma ndike ndawufumana umsebenzi, ufumanise ndasebenza i-3 months singomkeli, sikhapha abantu abaphangelayo, siphangela nathi, 3 months yaphela, uyabo. After 3 months ngokwafumaniseka uba xa kutshekishwa igama lam kwafumaniseka uba andikho kwi-system, so andiyazi ke laa mali bendiyisebenze uba ibisiya phi na, uyabo. Okay, kwathi kusenjalo kwaphinde kwafika esesibini, esesibini ndaqonda uba Thixo ndabe ndishaya i-footwork bra wam, ndiqonda uba yho hayi indlala noko indlala izawusuka endleleni. Somkele i-2 months apha, emva koko zange siphinde somkele. Unyaka unento uphelile bra wam, okoko singumkeli, uyabo. So ndiyafuna usebenza qha imisebenzi ayiveli, andalo mhlawumbi ke umhlawumbi andidibani nabantu abarayithi, mhlawumbi bazandifaka endaweni andiyazi, uyabo. Mara nelo lishwa am ubana okay ndingade ndiyifumane. And kuwesi ke ngoku bra wam uba umntanam wenza unyaka wesibini use-N M U, and ke ngoku jonga msebenzi, uyayibona la, so ke ngoku uyabona laa nto, heyi bra wam sentsho iyandibetha. And ke ngoku okwesibini bendicela mani urhulumente if unokwazi, because into eyenzekayo bayatsho mos apha uba i-Eastern Cape i-home of champions okanye into whatever, Mecca. into home of legends, uyabo. Sentsho i-boxing ikhona phaa kulaa nto bayithethayo, athe mhlawumbi noba ngabantu bemizabalazo okanye bantoni okanye yabo, ne-boxing nayo ikhona phaa. So mara ufumaniseke uba emva kwe-boxing asihoywa, uyabo. And anditsho urhulumente uba mhlawumbi makabe sinkikishela imali, abe sipha imali, ha-a. Ingase kubuye izipots, izipots zibuyiselwe back ezikolweni. Then because after i-35 basi-accommodate, una 49 okanye una 50, akho mntu uza kuqesha, uyabo, because kaloku urhulumente uphela ku-35. Then ayazi uba xa kubuyiswe izipots ezikolweni, then ke ngoku after 35 over above, At least bafumana imisebenzi. Not i-boxing qha, cause bakhona oobhuti ababedlala irabhi, uyabo. Ufumaniseka mhlawumbi ubhuti una-54, aqwa Thixo inintsi le 6 years ishiyekileyo for uba yongomkela inkamnkam, uzawuthini yena? Uyayibona laa nto? So at least ngoku if kunobuyiswa iziports ezikolweni, kuyazi uba kuzawuqeshwa ezaa 35 above, at least nathi sizokwazi uaccommodate noko nezidima zethu zokwazi ubuya, bhuti wam. At least uhlonipheke endlini xa uThixo uphethe uplastiki, uyabo, because ngoku mhlawumbi uzawufumaniseka uba abanye bethu abasaziwa nokuba zintoni na, yabo. Kodwa ngoku umntu wayichampion apha, yho, bemphathele apha, mari ngoku ufumanise uba bamhoyanga. Kanti if mhlawumbi urhulumente unobuyisa iziports ezikolweni, at least isidima zethu zizawuphinda zikwazi ubuya, noko sikwazi uhlonipheka, ewe, nasemakhaya, ewe kaloku, cause kaloku if bazawuqesha thina, then ke ngoku nathi at least uzawuvuka uyazi uba okay, uyosebenza. Then ke ngoku nendlela ubuyiyo mhlawumbi at least uzawukwazi utshintsha utabula, cause ngoku uzawube uneentloni zobana abantwana ngoku abazukwazi ubona ucoach wakhe benxelile, umzekelo, yabo. So ke ngoku at least uzawukwazi utabula zibuyisa iinyawo, cause ngoku ucingela abantwana, uyayibona laa nto? So at least nokubomi uzawukwazi utshintsha nawe, uyakwazi uba at least uyakwazi ukubeka isonka etafileni, yabo, olwaa hlobo usenza ngalo kuqala, because kaloku ayimnandanga laa nto uthi ubuyiprovider ngoku ufumanisa uxhomekeka ebantwini, uyayibona laa nto? So if urhulumente nosenzela loo nto leyo, ndingambulela kakhulu, yabo, because banintsi oobhuti abasokolayo ngoku ufumaniseka uba babe right ngomari ngoku, and ke ngoku ufumaniseka uba ngoku khona iintwana zinethenda, uyabona ke, ziyageza ke ngoentwana ezi, because ngoku ubhuti ziyamseza apha, zimseze, xa imseze ibethe ngeleft kubhuti wabantu, uyawa, kuba yona ifuna ubonakala uba isisingcoli, uyabo. Ogqiba ngoku xa ubhuti evuka mhlawumbi efuna uyibethe, iyamrwaya, imnika imali okanye imthengela utywala, uyabo, ufumanisa imrwaya ngotywala. Sentsho nazo mangaziyeke mani nazo eento ezizenzayo mani. Buhlungu uva uKK ukhulule Makheba lo usanduthetha ngoku, former South African champion strawweight, waphinda wazama waya junior bantam. Khulule Makheba, he was number one rated e-Eastern Cape. I don't think ukhona umuntu wakhe wayenza loo nto, wangunumber one kwi-WBC title. Siphela phaa ezantsi, wayeseyi-5 to uyilwela engunumber one contender, kodwa namhlanje nako ibeka imeko esitsho. So thina ibuhlungu loo nto, nangunonyana wam, ndisitsho nje le ntwana ndiyibawela ibhokse, kodwa ke ndimadolwanzima uyisa, because ndithi ndothatha ubheka, ndijonge nanku ubhuti Khulile ethetha ngeli hlobo, nanku ubhuti bani bani phaa, naku ngoku sizogxwala emswaneni nefemeli kaPamana, isibekela nayo indlela eyiyo apha indlela ekuyiyo apha efemelini. So ibuhlungu mani, ibuhlungu Tasfitch, ibuhlungu bra, ibuhlungu. Siyifemeli besinayo imbono ethi at least ngomhla wama-29 kule nyanga sikuyo, that is the 29th kaOctober, I think iyaba Saturday next week, so besibawula uyombeka man kwikhaya lakhe lokuphumla uBhanda, because noko sekumzuzu lo mcimbi wakhe siwuphethe, and naye sekumzuzu noko yenzekile le nto. And kaloku sawukhumbula into yoba le nto yenzeke through ingozi, so nathi akumnandanga tatam kakhulu, akumnandanga, kodwa ke ngenxa yemeko nee-challenges esidibana nazo zizo ezi zisikhokhelela into yoba ngoku ibe kanti ngoku sihleli eli xesha ukuthi siyombeka of which befamba sekudala simngcwabile, kodwa ke ngenxa yemeko esiphantsi kwayo ngoku iyasinyanzelisa ke ngoku into yoba masimngcwabe nge-29th. So sinaloo nto thina siyifemeli, nangoku sisaqhuba, sisazama ukuthi ke sidibanise kwizinto esikwazi ukudibanisa kuzo ukwenzela uba siwuqhube lo msebenzi ngesidima nangesithozelo, because ngumnqweno wethu siyifemeli into yoba ingasikafumane umngcwabo onesidima, umngcwabo ohloniphekileyo njengabanye abantu nathi esiqhele ubabona, more especially ke yena noko ngumntu owaziwayo iSouth Africa yonke, even uyaziwa even international, uyaqonda? So ingaske naye sumnike nje isingcwabo esindilisekileyo. So xana inokwenzeka loo nto, ndiyaqiniseka naye apha akhoyo angalala kamnandi, angalala exolile. Nathi siyifemeli kweli cala lethu singatsho sixole nemiphefumlo yethu imkhulule. Ewe, ingozi besingenawuthini, mhlawumbi lixesha lakhe belifikile and akho mntu ebenokwazi ukuma phambi komda obekiwe nguThixo. So nathi ke sinalo mnqweno ke mzi wase-BCM ukuthi siyombeka kwindawo yakhe yokuphumla exolile, kumnandi emoyeni wakhe. Ndiye ndazovela namhlanje kuveleni kwam apha kuba yingozi le nto bendicimba isehlo kwaXhosa, isehlo esinjengengozi siye sikhawuleze uba kusetyenzwe. Kodwa ke through ii-challenges abazifumeneyo beyifemeli yakhe, after bekho neento zolahleka, uba siyakhumbula kwacaba uyafumaneka within a week, about 5 days roughly. Ufumaneka kwakhe kuloo 5 days kwacaba iyaprolonga even into ye-funeral kuba kukho ii-challenges. Mna ke ndithunyiwe ngoku yifemeli into yoba mandikhuphe lena information. Kukho ii-challenges ezikhoyo apha efemelini kuba besesiyibekile ke nomlingane uKhulile Makheba into yoba after boxing kuye kusokoleke. Wayitsho naye ubrother kaSparks into yoba kuyasokoleka into yoba kusebenzeke ncam. So ii-challenges endizifumeneyo apha, kukhona imali bathi mandiyidisclose engange-12 to 15,000 ecaba iyashota ukuze kusebenzeke. Iphinde ibe khona i-catering ayikho, iphinde i-transport for the family iphinde ibe ayikho nayo. So siyacela ke siyifemeli, singabalandeli, sizitshomi zakhe, singabahlobo bakhe, sizii-fans zeboxing, into yoba umntu onamandla yangasakhuphe loo mandla anawo as soon as possible, ikwazi ifemeli noko simbeke uMiya uGcwanini uSibewu uwele likaThole alale ngoxolo. Ibingumntu wabantu noko, asinokwazi ukukhala kakhulu. Rest in peace, Simphiwe Banda, Little Red Pamana. Kumntu ofuna ulanto ukudonate, masiqala. Umntu obawela ukukhupha loo donation, loo contribution yakhe, angaqhagamshelana nam kule namba ithi 067 263 7847. Ndiyiphinde, 067 263 7847. Ndikhona nakwezinto zikhoyo, uWhatsApp anganditatsha nalapho. Mna ke ndimthumele straight, ndimnike usoso. Ndiyabulela. Soso, inamba yakho, abantu bafumane. Ya, ndiyafumaneka ku-073 813 8412, 073 813 8412 ngamaxesha onke. Okanye uba ikhona ungandishiyela nemessage okanye undifumane nakuWhatsApp, then ndikwazi ke ngoku into yoba ndikudibanise okanye ke ndikuxhomanise nabantu befemeli okanye ndikunike i-direction ukuthi ungenza kanjani ukukhawulana nale meko sikuyo. Siyacela bethuna, injongo yethu kuyo yonke le nto kukuthi qha this former boxer, that is my brother Simphiwe Pamana, siyombeka kwindawo yakhe yokuphumla. Noko selilide elithuba. Singavuya kakhulu xa abantu bebenovela. Setshilo kaPuskele ukuthi besinqwenela ukuthi siyikhawulezise yonke le nto kuba sekulithuba. Inkosi kakhulu.